Cɛ nɛr, bänikun diaal tin thi̱n according to your time. Ɛn nyadun kiɛ nyimandun nyimal. Bä mi tɔt bä lat kɛ kui̱ rik mi na dɔŋ ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Ni kɛ kɔr juɔk kä mi ci wä. Ci rual cɛ tuɔɔk. Ni kä Gambɛlɛ cɛ rɔ wä lɔth ni kä larɛ. Ti ŋuan bä wä kɛ jiɛk. But kan time kan ɛ jiɛk. Diɛw jɛ la wä Kuoth. Cɛ raan cɛ cak kɛɛl kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ley mɛn muɔl piny mɛn ta̱a̱ŋdan jɛ cak wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä ruaadɛ. Kɛ example, kiɛ kɛ rep cɛ ri ran. Bi ku lat ji̱n bi yieen di rɛy tɛɛk mi naan dɔ̱ŋ ci Kuoth i̱ cak thi̱n yɛn environment naan dɔ̱ŋ ci ji̱ kui̱n thi̱n. Duundan kɛ bär ci mi pay tuɔɔk. Mi ci generation ci thuk kä thilɛ ram mi bi lar ni time soon ɣöö i̱ mi bi rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. But ji̱n kä ruaadu mi ci rɔ wä jek rɛy location ni mɔ. Bi car kä bi tëk di. Ley diaal kɔn in ci Kuoth kɛ cak. Bär ci kɛ rɔɔdiɛn mi kɛ bikɛ tik kɛ tik thual. Thual a muɔl piny. Bi ben pɛr kɛ cɛ ci muɔc buɔt. Kɛ dɔŋ kui̱ ji̱ ja jäl ni. Kɛ la jäl kɛ dup ti cɔl cɔl kiɛ guath ciɛw ciɛw kɛ ri jua̱cni. So diɛw jɛ kɔn bɔ. Mi wänä ni canɛ mɛŋ ni ɣöö bi kɔn a tuny rɛy rɛɛk. Mi thil dut, kä thil jɛn, kä thil rup, bi kɔn a tuny ala guɔr. Ba ja ŋa̱c kɛ ɣöö ci guɔr ci ri̱t kɛ guamɛ. Ɛn täämɛ mi can jɛ ku accept ɣöö jal thual. I̱ ŋuäni jɛn kä kuanɛ jal kä bapdan. Ram mi cɛ bapdɛ lɛ wä bärɛ yɔp rɛ lɛ bä lat kä ruadɛ. Kä kɔr guath ëë ci wä. Mi cɛ jɔɔc ëë ci riɛk cɛ tuɔɔk Gambɛlɛ. Cɛ tekɛ post mi ti ŋuan ti ci bä nhial lɛ ɛn wee dɔŋ dee riethin. Cɛn time ciɛn bi jek. Video ni ti wal ca kä luɔc nhial ɛlɔ̱ŋ. Liŋ ni kɛ ci nyam ŋu, kɛ ci nyam ŋu ka cuk. Kɛ cuɔk, ci kɛn cuɔk. Cuɔk kɛn cuk. Cuɔk kɛ cuk. Dɔŋ bi nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Ta̱a̱ i̱ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Cɛ guic bɔ i̱ sur mi jiɛk di bä nhial kɛ jɛ ni. Kɛ kɔn. Ti jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö thilɛ mi la kɔn a luäŋ kɛ läni banɛ gua̱n duɔ̱ɔ̱rä banɛ jɛ la päl ɣöö bɛ rɔ la bä lat kä ruaadɛ. The worst part of it kɛ dɔŋ video ni. Kɛ dɔŋ dee kɛ rem ni ri kɔn. Kɛ ji̱ raan mi jɔɔc ɛ ci luaŋ ci ɛ luäŋ kɛ kueth. Ci tuaar ci ɛ dee wä riɔ̱k kiɛ ci luny. Ci ɛ dee wä dɛp. Diɛw jɛ nɔmɔ go̱o̱r dee kɔn change thin. Mi ca ka cuɔk kɛ ciök la thuɔk kɛ bär ma la kɛn ciök kiɛn cuɔk kɔ. Ci kɛn a jiök kɔn cuɔk ciök ni. At least mi can la wä baŋ can kɛ wä thiam piny kiɛ cɛ la wä tekɛ information mi ci kɔn cop. Banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi a lɛ rɔɔdɛ ni. Kɔn dee kɔn rɔ gɛr thin dee kɔn lɛn a go̱r ni tɔ. Ko ci kɛn jɛ ko na rɔɔd yɛ luc. Dee kɔn rɔ lɛn a lat kärɔ. Kä mi canɛ luc canɛ jɛ thɔl ci mɔ ci kɔn luɔŋɔ kɔn ci culture dan. Kɛ wec mi ci tek cɛ rɔɔdɛ ci ɛny thin kɛɛliw. Ci jɛn ti guandɔɔni kɔn dan wec mi ca wec mi jɔɔc i̱ tekɛ kumä kä tekɛ mɔt. Dee kɔn kɛ kua go̱o̱r ɛ kɛ la wä bɛ nhial kɛ tet. I̱ ca nɛy lɛl ni ko tin diaal lät kɛn ɛ kɛn wee ci nuɔri ci kɛn ɛmɛ lɛl. For example, ci mɔ ci kɛ raan diɛn näk walɛ kɛn kɛ guec ko ci kɛn kak thilikiɛn. Thilɛ kɛn ka kak ni wän ci kɛn ŋic. Ɛ ci kɛn kui̱c bä dɔŋ lɛn Kuoth la kɛc. Dɔŋ dee yɛl ɛ kuɔth kärɔ kiɛ dee mut mɔ dee rɛl riet kɛ. Mëë ci tuɔɔk kɛ kɔr juɔk mëë ci wä ciɛ mi gɔaa. Mi go̱o̱r ɔ dɔŋ dee na rɔɔd yɛn cieŋ thin. Rɛwdɛ mi cɛ ku jɔɔc ɔ. Ci rual cɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Nɛy ti kɔn tin jäl kɛ ciö döör. Nuɔri tin jɔɔc kɛ refugees tëkdiɛn la bɛ jɛ lɔŋ. Tëkdiɛn la bɛ jɛ kɛ bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 'cause la jɔɔc very clearly ɣöö nakä kɛ baŋ. Just kɛ ni mi cual Nuäär. Kä jɛn gaat kɔn tin ku la gaat Ethiopia tin ku na liaal jek kɛ jɔkdun, especially yɛn i̱ ti kɔn dɔŋ. Lɛ ran a tekɛ opportunity bi ruec. Ci yɛn action mi gɔaa ci yɛn a bä naŋ kɛ kui̱diɛn. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci kulɛ jiɛɛn rɛy wecdiɛn kɛ riɛk. Ci wɛn ben jek ɣöö bɛ kɛ settle ro̱l buny, bɛ kɛ ben protect. Ba riɛk dan an tekɛn thi̱n. Ɛ riɛk mi pɛn kɛ riɛk i̱ dan i̱ jɔɔc i̱ ku kɛ rɔɔdiɛn lɛ leny kɛ jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Ala yɛn ciɛ ma dee yɛn a luäk. Dee lɛ tekɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mi dee lɛ lar ɣöö ŋäni dee riɛk nɛn tɔ̱tɔ̱ dee kap nhial mi cäŋ dɛlɛ. At least dee raan a tuay ko nɛy ti kɔn tin kul tin ku benefit ni lɛ jɔk kɛ ciötdiɛn kɛ refugees tin te kä Anyuak zone. Lo̱k kɛn kɛ. Ɛŋu kulɛ buɔ̱m ɛ ciɛ ma kä ɣöö dee yɛn ɛ tɔ̱ dee yɛn kɛ relocate guam mi dɔ̱ŋ dee life diɛn dee rɛ wiaa safe thi̱n mi cɛ jɔɔc ɣöö ci ara cɛ kɛ luäŋ kɛ mi kuɛ kɛ protect. Dee yɛn kɛ lɛ jaa naŋ kɛ wi̱ni buny ti kɔŋ. Ci dɔ̱ŋ thilɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri mi dee kɛ mal wä jɛ kɛ thiak kiɛ dee kɛ nöŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee wä näk kɛ ɣöö imin ci nɛy gaak kɛ bär. Ɛmɔ dee yɛn a lät kɛ kɛ ɣöö life diɛn tëë kɛ risk. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn i̱ ti kɔn bä ti la refugees mi cia ŋa̱c ɣöö ci host community cikɛ nyieny kärɔɔdiɛn kiɛ cikɛ gaak kärɔ kiɛ luc kärɔɔdiɛn dee yɛn a take care kɛ tëkdun. Ci yɛn a dia go̱o̱r ɣöö dee yɛn wä kɛ host community tëëkɛ ti ko̱k yɛn kɛ. Ŋäcnɛ ɣöö bɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱k ku yɛn ti diaal ku yɛn kɛ la wi̱i̱ a kɔk thi̱n. Ba dee raan ɛ cär kɛ kui̱ tɛkɛɛdɛ kɛ ɣöö mi ken yɛ jek walɛ run ti yɛ jek. But mi ci wä bath walɛ run ca yi bi lɔ jek. Ɛ yɛ refugees diaal tin, especially piny du lɔŋ kɛnɛ jawi. Dee yɛn go̱o̱r ɣöö bia jalun bia limit. Dee yɛn jäl mi ci security wä ci rɔɔdɛ pal piny. Nyɔk yɛn ciɛ manada. Diɛ wä jɛ bär ka pär alɔŋ. Lia gulɛ bɛc. La ɣöö lɛ kɛn a lot ni jɛ ɣöö bi kɛn yiey naath bikɛ ŋar kɛ kɛ ci ɣöö kui̱c kɛn ɛ ɣöö lia̱a̱ bɛ jɛ. So there is no point mi dee kɛ wiɛ diɛ jɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin ci kɛn kɛ nak ni wän. Tëëkɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti important ni lɔŋ more than ram min ci kɛn a kulɛ näk kɛ kɛn a walɛ min ku kɛn a lɛ go̱o̱r ɣöö dɔŋ. Dee kɛn a ben cak Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö yɛn mi ca wee ci mal ben. La cär mi ca yɛ jek ni wän rɛy malä. Libya ni ɣöö bia wä, yes. Ala wut ɛmɛ ŋi̱ yɛn ɣöö bär ci kɛn duniɛn ci kɛn mal a päl. Bia rɔ ti̱i̱t ni kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la la̱a̱t kumɛ tin di̱t. Amäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la caap wec. Kiɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la civilian. Bia rɔɔdun ti̱i̱t kɛ ɣöö bar ci tɛrɛ ca ruecɛ kä ŋäcɛ gua̱n tɛɛrɛ. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia guic bi ram mi security dɛ bi ram mi jɛ guic kä ruaadɛ. Rɛw di yɛn kɛ yɛn nɛy ti mi ci insecure Gambɛl mi ca tuɔɔk thilɛ mi thɛr yɛ lɔŋ kɛ kɛ resources wec ti kɔn kɛ nyin kun kɛn diaal. Ɛ cäŋ ci yɛn a lar jɛ thilɛ market mi lɛt. Mani ɛn kɛn buny dee kɛ wiaa, mani ɛn pany bärä dee kɛ wiaa. Kɛ min jɛ kɛ kä thirbiɛl yɛ yɛn. Tin gɔw diaal wi̱c tin nööŋ kɛ yio̱w kɛ yɛn.